No Martin Paasoja on, mis nüüd Kalev Cramo meeskonnas on tugevamaks muutunud võrreldes esimese mänguga, mis me võitsime? Väga suure skooriga võitsid. Ma arvan, et nad ei ole tugevamaks nagu läinud, et nad, ma arvan, muutsid taktikat, et meie vastu mängisid palju agressiivsemalt ja ei lasknud meil teha seda, mida me tahame. Eks neil oli kodutöö ka kindlasti tehtud, mida me teha tahame ja üritame, aga esimene poolega oli täiesti mängus olime, et kolmandast veerandajast nagu läks see mäng nagu käest meie jaoks ära, et 20 minutit pidasime seekord vastu ainult. Kolmandal veerandil tegelikult Cramo andis ka ühe väikese võimaluse, visates isegi poole veerandajaga 5 punkti ja see oli meie võimalus. Jah, aga me ka ei saanud sisse selles mõttes, et ja ei teagi, mille tahas nagu ei, et meil olid nagu välja mängitud kohad alguses, aga ei läinud sisse ja nemad jällegi mingi, et siis ikkagi said juba enda mängu käima ja said jooksma jälle nagu esimesel poolelgi ja ei saanud neid täna kätte. Jah. Kas su enda 4 viga, mis sa nüüd said juba kolmandal veenadel vist oli see, kas hakkasid seda mängu hakkas sul see mängu ka kamitsema, et ei saanud ise päris vabalt mängida enam? Ma ei oska öelda, et ei vaevalt väga nagu küll ei hakanud, et hoidma ennast, et eriti tagant tuli ja rollis, kui me olime, et seal tuli täiega panna ja ega ei selle peale ei jõudnud eriti mõelda. No mis sa arvad, mida nüüd on parim siit kaasa võtta, millised õppeminutid, õppetunnid on praegu paslik kõrva taha panna? Et mängida samamoodi nagu nemad mängivad agressiivselt ja joosta, et nad said väga palju lihtsalt korve täna, et see lihtsate korvede osakaal oleks nagu meil ka suurem, et me tuli täna kõik tuli väga raskelt ja punnitades, et tuleb see nagu rünnak tuleb nagu ladusaks saada ja see ma arvan ongi, mis siit kaasa võtta on. No nüüd järgmine mäng on juba, tundub, et jällegi piiri taga vist või? Et kolmapäeval juba Läti, et millised mõtted ootused on Läti mängust? Lähme kindlasti võitma ja vastasega veel nagu tutkund ei ole, et küll nüüd on siin aega päris pikk aeg, et saame valmistuda nendeks ja lähme kindlasti võitma. Olgu, juba kohtume Riias Lätis siis, aitäh sulle! Aitäh!